Үтүө күнүнэн! 2022 сыл туох сылынан биллэриллибитин туһунан тугу билэҕин? Дьэ ол курдук, кыратык сырдатан көрдөххө, Россияҕа Арассыыйа норуотун культурнай нэһилиэстибэтин сыла, Сахабыт сиригэр Ийэ сыла, онтон Горнайбыт улууһугар Экология сыла биллэрилиннэ. Дойдубут аҕа баһылыга Владимир Владимирович Путин үйэттэн хаалбыт историябытын, пааматынньыктары, Россия иһигэр олорор араас омуктар культураларын, үтүө үгэстэрин өрө тутар, харыстыыр киэн эйгэҕэ билиһиннэрэр, эдэр ыччакка тириэрдэр сыаллаах үлэлэр хамсааһыннара барыахтара диэн эппитэ. Норуот үйэлэргэ өлбөт-сүппэт барҕа баайа кини национальнай культурата уонна искусствота буолар. Искусство көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэлбит үгэһэ буолар. Ырыа-тойук, үҥкүү театр, маһынан тимиринэн уһаарыы, уруһуй ис үлэлэрэ бу биһиги баайбыт сатабылбыт буолар. Сыл чэрчитинэн оскуолабытыгар араас сон тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Ол курдук кылгастык билиһиннэрдэххэ, уруһуйга, ырыаҕа, иискэ, онтон да атын ис хоһоонноох маастар-кылаастар, дойдубут биллэр-көстөр музейдарыгар виртуальнай экскурсия, оскуолабытыгар студия тэрийии. Так зажигаются звезды талааннаах дьоммут үлэлэринэн быыстапката, акция «Памятники села» фестиваль Одуну сулустара. Чэйин эр доҕоттоор, онтон биһиги Сахабыт сиригэр туох сыла диэн аастыбытый? Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич аан бастаан туохха болҕомтотун уурбута буолуой? Тымныы тыйыс айылҕалаах Сахабыт сирин ийэлэрэ сылааһы, сырдыгы сыдьаайаллар, истиҥ тапталларынан угуттууллар. Саха сирин ийэлэрин дьоло бу биһиги бүттүүн уопсастыбабыт дьоло буолар. Биһиги сырдык ыраас инникигэ эрэлбит, ийэбит истиҥ тапталыттан саҕаланар диэн этэн турардаах. Дьэ, онтон билигин өйдөөн көрөбүн, ийэ сылын эмблемата оҕотун көтөҕөн олорор ийэ оҕотугар тапталын, үтүөтүн, сырдыгын иҥэрэр, от күөх өн, биллэн турар сахаларга олоҕу, доруобуйаны, ситиһиини, күүһү-уоҕу бэлиэтиир диэн этэллэр. Онтон Сардаана сибэкки ырааһы, дьолу түстүүр. Ийэ сылыгар анаммыт тэрээһиннэр Проект «Пусть всегда будет мама», «Мамины рецепты», «Семейные традиции», «Мастер-класс», «Один день из жизни», Ийэлэр тустарынан тэттик киинэ, «Я и моя мама» фотовыставка, «Материнские судьбы. Герой ийэлэр тустарынан поисковай үлэ», акция «Пятерка для моей мамы» уонна да атын сонуннары, тэрээһиннэри күүтүн. Төрөөбүт-үөскээбит Горнайбыт улууга 2022 сыл экология бэрилиннэ. Төрөөбүт дойдубутун тиэргэммит таһыттан көрөн-истэн, харыстаан, араҥаччылаан эрэ таҕыстахпытына сайдар-кэҥиир дьылҕалаахпыт. Айылҕабытын хомуйуу, ыраастааһын эрэ буолбакка, чөлүгэр түһэрии үгүс үлэлэр ыытыллыахтара. Горнайбыт территориятын төһө билэҕитий? Горнай улууһа Саха сирин биир киин улуустарыгар киирсэр. Кини сирин иэнэ Чөрдөмбөй салай 6 000 квадратнай километр. Ол эбэтэр Саха сирин 60 гыммыт биирэ. Кини Кэбээйи, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Хаҥалас, Нам, Өлүөхүмэ улуустарын кытта силбэһэн турар. Горнай улууһа халыҥ тыатынан, Сиинэ үрэҕинэн киэҥник биллэр. Экотропа модный эко-шоппер проект «Цветущий школьный двор аллея первоклассников» акциялар, субботниктар, көҕөрдүү үлэлэр, «Посмотри, как хорош край, в котором ты живешь» фотоконкурс, эколистовкалары оҥоруу, айылҕа уруогун тэрийии сонун тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Манан эрэ тохтоон хаалбакка, үөрэх эйгэтигэр ааҕыы сылын умнубакка, кинигэни кытта ыкса доҕордоһобут. Саха сиригэр биир историческай тэрээһиммитинэн Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республика төрүттэммит 100 сылын үрдүк таһымнаахтык көрсүөҕүн, үөрэниэҕин, үлэлиэҕин диэн ыҥырабыт. 2022 сылы өрө көтөҕүүлээхтик көрсүөҕүн, бары тэрээһиннэргэ биир сомоҕо буолан кыттыаҕын, оскуолабытыгар, нэһилиэкпитигэр, тулалыыр эйгэбитин сэмэй кыылааппытыгар киллэрсэргэ бэлэммит.